Selâm aleyküm, dostlar! Hoş keldiñiz! Bugün biledirsiz, epimiz 21 fevral Ana tili kününe bağışlanğan diktant yazamız. Epimiz keldiñiz, sağ oluñız! Bugünki metinniñ müellifi, ürmetli Nariman ağamız. O yazdı bu bugünki metinimizni. Belli ki, o şimdi başqa, o ve başqa siyasiy mabüsler arasında apishanede buluna. Lâkin oña baqmayıp, apishaneniñ qalın duvarlarğa rağmen halqnen bağı qattı ve terendir. O, epimiz içün bir nümünedir. Em şahsiy, em de halq içün kergin olğan zamanlarğa baqmadan, o, ruhtan tüşmey ve bizlerge de bir ruhiy destek bere. Rabbimiz Nariman ağamızğa, Asan ve Ahtem qardaşlarımızğa ve cümle aqsız zindanğa tüşken semetdeşlerimizge eñ yaqın zamanda serbestlik nasip etsin ve kelecek diktantlarımıznı ep beraberlikte yazayıq. Amin. Endi adetimiz üzre bir duadan başlayıq ve diktantqa köçeyik. Buyurıñız, Rüstem ağa. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün bu güzel ğayeniñ etrafına toplandıq bunda. Alla yardımcımız olsun. Alla mabuslarımızı qısqa vaqitte qorantarına qavuştırsın. Vetanımızda tınçlıq, raatlıqnen milletimize yaşamaya İlerilemeye, inkişaf etmeye qısmet olsun. Yeni nesiller, yeni ğayeler canlandırmaya milletimize qısmet olsun. Bunıñ içün El Fatiha buyurcağım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim. Amin. Allah qabul etsin. Onlayn imlânıñ şartları böyledir. İmlâ, latin ya da kiril urufatında, istegeniñizge köre, yazıla. Elnen, añlayışlı bir tarzda yazıla. İmlânıñ oqulması yekünlengen soñ, metinleriñiz bir kün devamında qrm noqta nefes it gmail com poçta qutusına foto ya da skan şekilinde yollanılmalı. Adıñız, adresiñiz, telefon nomerañız ve Facebook ya da Instagram esabıñızğa bağlantını belgilemek şarttır. Yazıları aydın oqulmağan işler ve yaramay çıqarılğan foto ve skan kopiyalar baqılmaycaq. Yollanılğan işler qabul etilüv vaqtı bitkeninden eki saat keçerken, imlânıñ latin ve kiril urfatına metinni Nefesniñ Facebook ve Instagram saifelerinde yerleştirilecek. İmlânı hatasız yazğan iştirakçiler mukâfatlarnen taqdirlenecek. Neticeler 2023 senesi martnıñ 21 künü Nefesniñ Facebook ve Instagram saifelerinde beyan etilecek. İmlâ kiçik ay, yani fevral, 21 künü Qırım vaqtı boyunca saat altı yarımda aqşam Nefesniñ Facebook saifesinde canlı yayında keçirilgenini hatırlatamız. Epimizge muvafaqiyetler tileymiz. Ketken yolumızdan burulmayıq. Küneş endi yüksekte. Açıq, bulutsız künge, otlarnıñ qoqusına, terek taldasına quvanıp, serbest ana tilimizde qonuşqanımızdan zevq alıp, aşıqmay laf etip yavaş-yavaş ketemiz. Epimiz farqlımız, lâkin bizni umumiy hatıra, umumiy ağrı ve umumiy ümüt birleştire. Ana tilimizde laf etmek, Vatanımızda tınç ve serbest yaşamaq istegi bizni bugün bu yerge ve bu yolğa ketirdi. Qırımnı bugün qorqu, alçaqlıq, ekiyüzlülük, yalan-iftira qaplap aldı. İnsanlarnı mecalsızlıq bağladı, içlerini yaqtı. Serbest nefes almağa, fikir etmege yasaq olğanına qulaq asmayıp laf ettirmey. Dersin añımıznı, ruhumıznı, areketlerimizni totlu zıncırlar sardı. Töpege atqan er bir adımımız bizni bu zayıflıq duyğularından uzaqlaştıra. Köterilgenimiz sayın yolumız vira ağırlaşa. Lâkin biri-birimizge destek kösterip, adım-adım töpege taba ketemiz. Etrafqa baqıp oylarğa dalam. Nice insanlar bu yolnen ketip töpege çıqtı. Ne qadarı bizden soñ daa köterilecek. Ne qadarı maqsadına irişti ve uçurımnıñ ucunda turıp. Serbest Vatannıñ qaya dağlar, soñsuz çöllerinden esken serin taze yellerni yutum-yutum içip zevq quvet aldı. İnsan dertlerine, azaplarına pervasız baqa qocaman, daimiy susqun Çatırdağ. Er şeyni kördi, er şeyni bile. Muqaytlıqnen taşlarına toqunam ve uzaq keçmişke dalam. Çatırdağ da meni duya, sanki aramızda ince, lâkin teren, ebediy bağ bar. Bütün bugünki ğam-qasevetler, şübeler ğayıp ola ve olarnıñ yerine yañı irişmeler içün quvet doğa. Yüregimde ise eminlik peyda ola, Çatırdağ turğancek, bizim bala-torunlarımız da ana-Vatanda yaşaycaq. Yüce dağ ise dünya turğanı qadar turdı, em de o qadar daa turacaqtır. Tek bizler töpege taba ketken yoldan burulmayıq. Nariman Celâl. Başlaymız. Ketken yolumızdan burulmayıq. Küneş endi yüksekte. Açıq, bulutsız künge otlarnıñ qoqusına, terek taldasına quvanıp, serbest ana tilimizde qonuşqanımızdan zevq alıp, aşıqmay, laf etip, yavaş-yavaş ketemiz. Açıq, bulutsız künge. Otlarnıñ qoqusına, terek taldasına quvanıp, serbest ana tilimizde qonuşqanımızdan zevq alıp, Aşıqmay. Laf etip, yavaş-yavaş ketemiz. Teşkeremiz. Yañı satır. Epimiz farqlımız, lâkin bizni umumiy hatıra, umumiy ağrı ve umumiy ümüt birleştire. Epimiz farqlımız. Lâkin bizni umumiy hatıra, umumiy ağrı ve umumiy ümüt birleştire. Teşkeremiz. Epimiz farqlımız, lâkin bizni umumiy hatıra, umumiy ağrı ve umumiy ümüt birleştire. Ana tilimizde laf etmek, Vatanımızda tınç ve serbest yaşamaq istegi bizni bugün bu yerge, bu yolğa ketirdi. Ana tilimizde laf etmek, Vatanımızda tınç ve serbest yaşamaq istegi, Bizni bugün bu yerge. bu yolğa ketirdi. Teşkeremiz. Ana tilimizde laf etmek, Vatanımızda tınç ve serbest yaşamaq istegi bizni bugün bu yerge, bu yolğa ketirdi. Yañı satır. Qırımnı bugün qorqu, alçaqlıq, ekiyüzlülik, yalan-iftira qaplap aldı. Qırımnı bugün qorqu, Alçaqlıq, ekiyüzlülik, yalan-iftira qaplap aldı. Teşkeremiz. Qırımnı bugün qorqu, alçaqlıq, ekiyüzlülik, yalan-iftira qaplap aldı. İnsanlarnı mecalsızlıq bağladı, içlerini yaqtı. İnsanlarnı mecalsızlıq bağladı. İçlerini yaqtı. Teşkeremiz. İnsanlarnı mecalsızlıq bağladı, içlerini yaqtı. Serbest nefes almağa, fikir etmege yasaq olğanına qulaq asmayıp, laf ettirmey. Serbest nefes almağa, fikir etmege yasaq olğanına qulaq asmayıp, laf ettirmey. Teşkeremiz. Serbest nefes almağa, fikir etmege yasaq olğanına qulaq asmayıp, laf ettirmey. Dersiñ añımıznı, ruhumıznı, areketlerimizni totlu zıncırlar sardı. Dersiñ añımıznı, ruhumıznı, areketlerimizni totlu zıncırlar sardı. Teşkeremiz. Dersiñ añımıznı, ruhumıznı, areketlerimizni totlu zıncırlar sardı. Töpege atqan er bir adımımız bizni bu zayıflıq duyğularından uzaqlaştıra. Töpege atqan er bir adımımız. Bizni bu zayıflıq duyğularından uzaqlaştıra. Teşkeremiz. Töpege atqan er bir adımımız bizni bu zayıflıq duyğularından uzaqlaştıra. Yañı satır. Köterilgenimiz sayın yolumız vira ağırlaşa. Köterilgenimiz sayın yolumız vira ağırlaşa. Teşkeremiz. Köterilgenimiz sayın yolumız vira ağırlaşa. Lâkin biri-birimizge destek kösterip, adım-adım töpege taba ketemiz. Lâkin biri-birimizge. Destek kösterip. Adım-adım töpege taba ketemiz. Teşkeremiz. Lâkin biri-birimizge destek kösterip, adım-adım töpege taba ketemiz. Yañı satır. Etrafqa baqıp, oylarğa dalam. Nice insanlar bu yolnen ketip töpege çıqtı. Ne qadarı bizden soñ daa köterilecek? Etrafqa baqıp, oylarğa dalam. Nice insanlar bu yolnen ketip, Töpege çıqtı. Ne qadarı bizden soñ Daa köterilecek. Teşkeremiz. Etrafqa baqıp, oylarğa dalam. Nice insanlar bu yolnen ketip töpege çıqtı. Ne qadarı bizden soñ daa köterilecek? Ne qadarı maqsadına ırıştı ve uçurımnıñ ucunda turıp serbest Vatanınıñ qaya dağlar, Soñsuz çöllerinden esken serin taze yellerini yutum-yutum içip zevq quvet aldı. Ne qadarı maqsadına irişti. Ve uçurımnıñ ucunda turıp, serbest Vatanınıñ qaya dağlar, Soñsuz çöllerinden esken. Serin, taze. Yellerini yutum-yutum içip, zevq-quvet aldı. Teşkeremiz. Ne qadarı maqsadına irişti ve uçurımnıñ ucunda turıp, serbest Vatanıñıñ qaya dağlar, soñsuz çöllerinden esken serin taze yellerini yutum-yutum içip zevq-quvet aldı. Yañı satır. İnsan dertlerine, azaplarına pervasız baqa qocaman, daimiy susqun Çatırdağ. İnsan dertlerine, azaplarına pervasız baqa qocaman daimiy susqun Çatır Dağ. Teşkeremiz. İnsan dertlerine, azaplarına pervasız baqa qocaman, daimiy susqun Çatırdağ. Er şeyni kördi, er şeyni bile. Er şeyni kördi. Er şeyni bile. Teşkeremiz. Er şeyni kördi, er şeyni bile. Muqaytlıqnen taşlarına toqunam ve uzaq keçmişke dalam. Muqaytlıqnen. Taşlarına toqunam. Ve uzaq keçmişke dalam. Teşkeremiz. Muqaytlıqnen taşlarına toqunam ve uzaq keçmişke dalam. Çatırdağ da meni duya. Sanki aramızda ince, lâkin teren, ebediy bağ bar. Çatırdağ da. Meni duya. Sanki aramızda ince, lâkin teren ebediy bağ bar. Teşkeremiz. Çatırdağ da meni duya, sanki aramızda ince, lâkin teren, ebediy bağ bar. Yañı satır. Bütün bugünki ğam-qasevetler, şübeler ğayıp ola ve olarnıñ yerine yañı irişmeler içün quvet doğa. Bütün bugünki. Ğam-qasevetler, şübeler, ğayıp ola. Ve olarnıñ yerine yañı irişmeler içün quvet doğa. Teşkeremiz. Bütün bugünki ğam-qasevetler, şübeler ğayıp ola ve olarnıñ yerine yañı irişmeler içün quvet doğa. Yüregimde ise eminlik peyda ola, Çatırdağ turğancek bizim bala-torunlarımız da ana-Vatanında yaşaycaq. Yüregimde ise eminlik peyda ola. Çatırdağ turğance. Bizim bala-torunlarımız da ana Vatanında Yaşaycaq. Teşkeremiz. Yüregimde ise eminlik peyda ola. Çatırdağ turğance, bizim bala-torunlarımız da ana-Vatanında yaşaycaq. Yüce dağ ise dünya turğanı qadar turdı, em o qadar daa turacaqtır. Yüce dağ ise dünya turğanı qadar turdı. Em o qadar daa turacaqtır. Teşkeremiz. Yüce dağ ise dünya turğanı qadar turdı, em o qadar daa turacaqtır. Yañı satır. Tek bizler töpege taba ketken yoldan burulmayıq. Tek bizler. Töpege taba ketken yoldan burulmayıq. Tek bizler töpege taba ketken yoldan burulmayıq. Nariman Celâl. Endi bütün metinni başından teşkeremiz. Ketken yolumızdan burulmayıq. Küneş endi yüksekte. Açıq, bulutsız künge, otlarnıñ qoqusına, terek taldasına quvanıp, serbest ana tilimizde qonuşqanımızdan zevq alıp, aşıqmay, laf etip, yavaş-yavaş ketemiz. Epimiz farqlımız. Lâkin bizni umumiy hatıra, umumiy ağrı ve umumiy ümüt birleştire. Ana tilimizde laf etmek, Vatanımızda tınç ve serbest yaşamaq istegi bizni bugün bu yerge, bu yolğa ketirdi. Qırımnı bugün qorqu, alçaqlıq, ekiyüzlülik, yalan-iftira qaplap aldı. İnsanlarnı mecalsızlıq bağladı, içlerini yaqtı. Serbest nefes almağa, fikir etmege yasaq olğanına qulaq asmayıp, laf ettirmey. Dersiñ, añımıznı, ruhumıznı, areketlerimizni totlu zıncırlar sardı. Töpege atqan er bir adımımız bizni bu zayıflıq duyğularından uzaqlaştıra. Köterilgenimiz sayın, yolumız vira ağırlaşa. Lâkin biri-birimizge destek kösterip, adım-adım töpege taba ketemiz. Etrafqa baqıp, oylarğa dalam. Nice insanlar bu yolnen ketip, töpege çıqtı. Ne qadarı bizden soñ daa köterilecek. Ne qadarı maqsadına irişti ve uçurımnıñ ucunda turıp, serbest Vatanınıñ qaya dağlar, soñsuz çöllerinden esken serin taze yellerini yutum-yutum içip zevq-quvet aldı. İnsan dertlerine, azaplarına pervasız baqa qocaman, daimiy, susqun Çatırdağ. Er şeyni kördi, er şeyni bile. Muqaytlıqnen taşlarına toqunam ve uzaq keçmişke dalam. Çatırdağ da meni duya. Sanki aramızda ince, lâkin teren ebediy bağ bar. Bütün bugünki ğam-qasevetler, şübeler ğayıp ola ve olarnıñ yerine yañı irişmeler içün quvet doğa. Yüregimde ise eminlik peyda ola, Çatırdağ turğance, bizim bala-torunlarımız da ana-Vatanında yaşaycaq. Yüce dağ ise dünya turğanı qadar turdı, em o qadar daa turacaqtır. Tek bizler töpege taba ketken yoldan burulmayıq. Nariman Celâl. Endi epiñiz yazğan imlânı da imza qoyuñız, adıñıznı yazıñız. Neticeler 2023 senesi martnıñ 21 künü Nefesniñ Facebook ve Instagram saifelerinde belgilenecek. Kelgeniñiz ve iştirak etkeniñiz içün sağ oluñız.